continuer. Bien, parmi les invités, il n'y a que 2 hommes aujourd'hui. Hein. Il est arrivé là de somme. Carole Forger. Oui, voilà. C'est ton tour maintenant. Ouais. Et Carole aussi, c'est la 2e fois qu'elle nous rend visite ici à Vivement Poésie. Ouais, il était déjà là avec Michel, ouais, lors de la soirée hommage à Paul Chambéran. Ouais, j'ai trouvé ta bio, hein, tu voulais pas que je te ferais. Carole a publié La nudité ne dévoile pas une femme émue en 2008 aux éditions de l'Hexagone, et Comme si le vide avait un lieu en 2006 aux éditions du Passage. Elle habite une métropolis en 2002 aux éditions David. Tout ça, ouais. Collaborer à des projets avec des artistes en art visuel, dont Michel qui est à côté, bien sûr. Voilà. Elle va nous lire aujourd'hui des inédits. Hein. On va se laisser suivre. Mesdames et messieurs, je vous demande d'accueillir chaleureusement Carole Forger. Alors, des inédits, oui et non. Certains n'ont jamais été lus en tant que tels, mais ils ont fait partie d'une exposition, en fait, à peu près la moitié d'entre eux, qui a été présentée dans le cadre du Festival international de la littérature en septembre dernier. C'était une exposition qui alliait poésie et photographie, donc les photographies de Michel, et qui ont été présentées pendant 2 mois. Donc, ils étaient enregistrés dans une bande sonore et vidéo, photo. Alors, voilà le titre de l'exposition et du projet qui, dans une seconde étape, deviendra un livre. Donc, le tout s'intitulait « Et le désastre, mon amour ». Nous en sommes arrivés là, cerclés de toutes parts. Tu ne cries pas, je ne parle pas. Sur une enclave calculée, prévue, nous tenons ferme. Des jardins nous reviennent à l'esprit chaque fois que nous plongeons l'un dans l'autre. Ils survivent, confinés. Tout respire difficilement. Mais nous avons passé l'art de prétendre aux sources infinies. La terre n'aura-t-elle jamais honte? Tout tombe en décrépitude. Nous demeurons au centre d'une joie qui prend maintenant la forme d'une ville imaginaire. Un lieu persiste dans nos fièvres. Ce qui aura été détruit ne le concerne pas. Il est en nous comme un repos, malgré les décombres et le vent dorénavant nocif du large. Tu poursuis une idée, un idéal. Maintenant qu'il ne reste que déchets et puanteurs, tu t'imagines que cet idéal est une femme. Nos corps, dans la chaleur de la métropole, ont eu raison de ce que nous avons laissé mourir. Tour à tour, la nuit devient rose, devient noire. La fraternité des hommes, aujourd'hui sans voix, nous pousse l'un vers l'autre. Tu traques des indices, des objets qui conduiraient à une histoire sans jamais finir par une rencontre. Tu prends une fausse route afin de deviner l'affolement des hommes. Une distance entre nous porte une douleur nouvelle. L'anéantissement redouté provoquera peut-être l'événement qui nous réunira.
de suffocation. Tu voudrais faire face sans savoir à quoi. Restent les chants d'un seul oiseau et des jardins dans ta gorge. Ses couleurs pâlissent. La violence prend tout le vent dont elle a besoin. Est-ce que cela te suffit? Tu attends encore l'insouciance sur laquelle s'achèvera le jour. L'amour m'enfouit hors du temps. Je ne nommerai pas ces horreurs qui à mes côtés laissent leurs traces. Tu m'enflammes à l'écart de l'inavouable. J'aurai un autre accès aux demeures sans toi, aux horizons striés de regrets, du balcon d'une chambre à notre défaite. Marcheras-tu seul, sans ma silhouette au devant pour te pousser vers la déraison? Tu verrais les rues respirer sans le passage du désir, les épaules et les regards peser de leur poids, l'accablement. Une gêne dans tes gestes ne sera pas celle de la solitude. Tu apercevras ce que l'on n'a pas fait. Tu entendras ce que l'on n'a pas dit. Ton pari repose sur une fissure qui fait craqueler le reste. Dans les interstices d'une saison refroidie, tu me le jures, nous voyagerons quand même. Nous arriverons au moment où la lumière change. Tu tenteras quelques manèges. Tes expressions d'allégresse seront inspirées d'une année morte. Comment vivrons-nous? Choisirons-nous de monter vers les souffrances vaines, d'ignorer les arbres morts, les eaux interdites, l'asphyxie d'une brise? Habiterons-nous sur une terrasse? Nous y verrions les grouillements d'une cité, une renaissance, comme dans les encyclopédies illustrées. De la culpabilité à l'inertie, basculerons-nous? Notre lit au-dessus de la foule. Tu ne dormais pas pourtant, tu allais dans ton existence, une passion jamais à la dérive, mais qui tangue, tantôt submergée par l'embarras, tantôt par la rage. Tu tournes de gauche à droite dans ce qui sera bientôt nos draps de malaise. Nos petits bruits sans écho, nos retranchements. À quelle altitude dormons-nous dans l'intimité? Ce siècle aura été celui de notre amour. Tu chuchotes que nous devons avancer dans cette dévastation. Avec quelle douceur tu me pousses à la rue. Nous sommes venus prendre notre mesure. Dans ces ténèbres qui enlisent de toutes parts, nos corps endormis se transforment en camps de fortune. Nous voulions vérifier si la peau conserve son parfum, si elle piège nos infidélités au bouleversement. À quel moment, après le réveil, nous aurions le visage de la peine.
reprendre l'enchantement en filature, sortir d'une extase pour revenir à un balbutiement. Il n'y aura pas d'autres entendements à nos années, d'autres cris que l'oppression des mots et des images révéleront cette respiration où nous tenons en équilibre. Merci. Applaudissez, mesdames et messieurs, Carole Forger. Merci beaucoup, Carole. Merci d'être venue.